Hnub no cov nyuas tuaj tsham peb tuaj ua lom zem peb noj thauj. Cov nyuas lug no ces kuv lug koom cov nyuas thiab. Peb tseem nqa peb qhov nyias tag lug ntxuav koj cawv. Tom nyaj Ntxoo Puj Tsuj Lauj Pub kuj tias muaj nyuas xav ntsuaj, ab tsis zoo nkaus me lub noog yog na, xauj mog. Xauj los saib puas zoo li xwb. Cia tsheb khaib xwb os. Puab tsis tsawm tsawm heev li. Thawm mus nyim mus ib kis los ib kis mus ib kis los li. Ntshe yog nws tsaub thawm xwb nyem hais li na. Cas tom qab cas lub qhov muag zoo nkaus thawm niam. Hais Moo Xyooj, cov tseb yuav moo mus qub sab sab kuv npau them kiag them tus mus kuv muab xauj tseb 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 mus zoo nkaus yuav xyooj ces ob lub yig dlej rau mas cov kuv ntxub. Cas sab pem no yuav tsis pum mej puab. Kuv cuav luag, luag nyab kuam. Tsis muaj qai, yog maum muaj qai mas. Nyob ib pliag tawm mus. Nyob pliag nplees ciab ko nplees tuaj xuas, tus nplees tig nplees hawv. Hais xeeb txwv li. Tab xav yuav ua yam ces yuav yav dim. Kuv yawm txhaj npau taws mas wb xav, kuv tas mas hu tau Tsav Lwm tuaj mas tas, hu koom av hu xav tuaj, kuv tas hu kuj hu li hu tuaj no mas Tsav Mloog wb tas ua li, ua Noog Ntxaiv tawm tsis noog, tseem Noog Ntxaiv tawm wb tub tsis tau, muab rau saib tub muaj ib lub tsheb cag mas sau qau mas cas ua li mas tsis yuam kev no. Tus yawm nyiaj no nyob tau tus, kuv mas hlawv tas cov kuv caij Tsav sau lub tsheb kuv tos. Tig tus kib rau tom no peb haj pum ho. Tias eeb niam, tig lug na. Sawv los mus muab tig rau tom no peb haj paub tias tus twg hnyav tus twg swb ne. Tab no li tau ntsej hais thaum twg los nyiam paub txaus yog. Mej mus txug tsev ces puab nug tias mej kawm ib ce dab tsi ces mej tias qhov tias cas ziag no mus kawm txawv luaj mus kawm hlo ib hnub mus peb tshaib plab tas. Yog. Ziag no mas tej cas yuav kawm txawv luaj mas ziag no kawm hlo ib hnub. Mej mog mej fais hais li mas xav li ka. Yog. Ub, leej twg tus tab teb ko zoo na. Koj tej hoo mam a? Sub li na. Es puv hev cas ua tsuas nws tsawm puv ko. Txawm yog ko ntshai puab hev tsis tau puab xav hu mas tuaj mej os. Puab hu peb los peb tuaj txug los peb twb hev tsis muaj qab hau dab tsi ces puab xav tsis hu peb lawm. Tus niam ko ces phem xwb mas. Es nyob tsam yuav mus tias dab laug koj txhob hais hais tub tsis muaj leej twg hais koj, koj nrauj ob peb tus li. Tsam hais li ko yog ces. Kuv hais, txawm kuv hais koj niam tias mus yog yuav ces yuav, tsis yuav ces xob muab khuam khuam laug tas he, yog tsis yuav ces tso nyias mus nyias. Nws zoo zoo ces nws tsuas mus nrhiav dua ib tug, yus yam yuav los yuav, tsis yuav los yus nyob yus los tsuav yus tau ib zeg yawg puas chawj, kuv twb hais li na. Mus txug na nws tsis nrauj. Koj ntag lauj. Nqa npias tuaj mas nqa kiag kiag lug lawm. Mej lam haus tom caj noj. Ib tom caj. Qaum tab tsis qaum tag kis no qaum nag hmo lawm. Muab cov npias nqa rov mus. Peb tsis tau qaum. Mej tsis tau qaum ces hu Maiv Tseem tuaj ib mab ha. Muaj maiv tas ib niam txiv muaj maiv os. Kuv yawm muaj. Mus los mus los. Txiv Cug tuaj mus nram tej rov qab los ib pab tseem ntsiav mas. Hais li qhov cawv kuv mus tias yam tsam ib mab haus ib xwb las. Hnub no ntuj los no tej puav yawm nyob tsev xwb. Tsis moog li. Zoo niam mus hauv tsev xwb. Zoo niam mus chais dlij na. Tus tseem me mos tus tseem loj to. Me haus npias los me tuaj hu kuv tshaib plab puv hu me. Mov nyob ko, tshaib plab mov ntau tus ntawm ko no. Twb tsis tau haus tab qhov ntej peb os. Kuv tuaj nqa npias txwv mus tim txwv tsev haus no ces haus ko me me npe. Peb cov hnub ne yuav niam yau no lam ntshai li twg lauj? Ntshai os. Los tsav, niam ntawd txoj moo yuav xwb, los tej los yuav plaub tsib tug tau, peb nyiam yuav plaub tsib tug yog yau tau mas, peb yog peb tsis xav yuav xwb. Txhob li ko, txhob li ko, pw tas hmo xav xuas txwv puv, xav txwv pes, ob peb tus niam txwv yau. Peb li lawm, hais lawv yuav tas me ua ib sab. Muaj ib daim dlib rua kuv mus ua ntej. Muaj tub tsis tawv muaj ntsis phom. Koj nyiam pum, koj nyiam pum kub na. Tais twg? Cas mej saib cas kuv twb tsis pum mej li. Ua daim hluas, tej tus laus dua lawv tuag ces tias haj tseem sov tsev hos. Yog nej tus saib kuv tus saib los. Es tab peb nyiam xav tuag cas na. Es yog sawv daws ciaj mog.